Fjármálaráðherra segir að svo virðist sem sum fyrirtæki í ríkiseigu hafi farið á svig við tilmæli ráðuneytisins hóflega launastefnu. Bankasýsla ríkisins vill skýringar á launaþróun bankastjóra Íslandsbanka og Landsbanka. En mikilvægustu réttarhöld seinni tíma á Spáni hófust í morgun yfir 12 leiðtogum aðskilnaðarsinna í Katalóníu. 9 þeirra eru sökuð uppreisn. Niðurstöðu dómsins ekki að vænta fyrir síðar á þessu ári. Ef fer sem horfir munu sýklalyfja ónæmar bakteríur leggja fleira að velli í heiminum en krabbamein miðja þessa öld. Umhverfisráðuneyti lætur kanna hvaða áhrif það hefur á hreindýrskálfa að missa móður sína þegar veiðar hefjast á haustin. Útkoman gæti haft áhrif á fyrirkomulag veiða. Unglingum sem hyggja á nám í framhaldsskóla stendur nú til boða að vera fyrsta veturinn við nám í Danmörku, annan veturinn í Færeyjum og Íslandi og þriðja veturinn á vesturströnd Grænlands. Komið sæl. Bankasýsla ríkisins og fjármálaráðuneytið krefja banka og félög í ríkiseigu upplýsinga launakjör æðstu stjórnenda og hvort farið hafi verið á svig við tilmæli fjármálaráðherra frá árinu 2017 launastefnu. Það hefur staðið styr Landsbankann frá því upplýst var að mánaðarlaun Lilju Bjarkar Einarsdóttur bankastjóra hefðu hækkað 1700.000 frá því árið 2017 þegar ákvörðun kjör bankastjóra færðist frá kjararáði til bankaráðs. Lilja nú með 3,8 milljónir á mánuði. Þá hefur Birna Einarsdóttir bankastjóri Íslandsbanka tilkynnt að hún hafi látið lækka laun sínum 14% og eru þau nú 4,2 milljónir. Báðir bankarnir eru í ríkiseigu. Bankasýsla ríkisins sendi stjórnarformönnum bankana tveggja bréf í dag og óskaði eftir upplýsingum kjör bankastjóranna. Meðal annars með tilliti til þeirra tilmæla hóflega launastefnu sem bárust frá fjármálaráðherra janúar 2017 og ítrekunar á þeim frá bankasýslu ríkisins skömmu síðar. Já, það kom náttúrulega fréttatilkynning frá Landsbankanum í gær og við teljum bara að hún sé ekki nægilega upplýsandi fyrir okkur sem hluta í bankanum til þess að við getum áttað okkur á því hvað þetta í gangi. Og þess vegna viljum við fá skýrari svör og vonumst til að fá þau á næstu dögum. Fjármálaráðuneytið sendi bankasýslunni og stjórnum fyrirtækja ríkiseigu bréf í dag vegna launa ákvarðana æðstu stjórnenda. Þar vísað til tilmælana hófleg launakjör og að forðast að ákveða miklar launabreytingar á stuttum tíma. En fremur segir að svo virðist sem hluti stjórna hafi ekki tekið tillit til tilmæla ráðuneytisins. Sé raunin sú megi ætla að gengið hafi verið á svig við ákvæði eigendastefnu. Valgeir, það nokkuð harður tónn í bréfinu að spjarna. Já, það virðist vera að sum ríkisfyrirtæki hafi ekki alveg tekið þessi tilmæli bókstaflega og það kannski erfitt að sjá hvernig 2% af launahækkanir í einhverjum tilfellum fara saman við tilmæli hófsemi. En hefur Landsbanki brugðist við þessari gagnrýni sem hefur komið fram til að mynda frá forsætisráðherra? Já, að litlu leiti má segja. Bankaráðið sendi frá sér tilkynningu í gærkvöld þar sem sagði að þessi launahækkun bankastjórans, hún rúmaðist innan starfskjara stefnu bankans. En við höfum ítrekað reynt að fá viðtöl við bæði formann bankaráðs og bankastjóran en þeim beiðnum hefur verið hafnað. Já, bankinn segir þetta að launahækkun sé samræmi við þessa starfskjara stefnu. Það svarið. Já, og þar segir að laun helstu stjórnenda skuli vera samkeppnishæf við kjör stjórnenda annarra svipastóra fjármálafyrirtækja. En svo maður auðvitað veltaði fyrir sér hvernig þetta rýmar saman við eigendastefnu ríkisins, þar sem er talað hófsemi í launum og auðvitað líka hvernig þetta rýmar við tilmæli fjármálaráðherra frá því í janúar 2017, þar sem einmitt talað það að laun skuli ekki hækkuð of skart heldur fylgi almennri launaþróun. En svo maður auðvitað líka taka fram að bankastjóri Íslandsbanka, hún hefur í raun aldrei heyrt undir kjararáð því eftir að bankin komst í ríkiseigu, þá skömmu eftir það, þá fluttist, þá voru samþykkt lög á Alþingi þar sem að ákvörðunarvaldið fluttist til stjórnar bankans. En bréf fjármálaráðherrans, það beinist ekki bara bönkunum, ekki satt? Nei, það er líka til fyrirtækja í ríkiseigu og það kom einmitt fram í svari fjármálaráðherrans á Alþingi í sumar að laun nokkra ríkisforstjóra til að mynda Íslandspósts, Landsvirkjunar og Isavia hafi hækkað 10% frá því að þeir losnuðu undan kjararáði í júlí 2017. Og það hefur komið fram gagnrýni á bankakerfi úr ýmsum áttum í dag, ekki satt?
Já, Gylfi Zoega, hagfræðiprófessor og nefndamaður í peningastefnunefnd Seðlabankans, hann vandaði bönkunum ekki kveðjurnar á morgunverðarfundi FME í morgun. Þegar að vinnumarkaður hérna er í járnum, að fyrirtæki eins og hérna flugfélögin gengur illa vegna hás launakostnaðar, að fara að fækka ferðamönnum vegna þess að landið er svo dýrt og það er verið að reyna að koma á sátt og bæta hag þeirra lagslaunu á þess að fara eina dýfuna hérna, að þá skuli fólk vera að gera svona, þetta lítur bara að vera hugsunarleysi með þennan þarna, ágæta bankastjóra. Þetta er eins og við séu öðrum heimi. Fjármála eftirlitið endi til morgunverðarfundar samkeppnis umhverfi fjármálakerfisins í morgun. Þar var Gylfi Zoega, hagfræðiprófessor, sem situr í peningastefnunefnd Seðlabanka Íslands, harðorður í erindi sínu. Gylfi fjallaði verðskrár bankana og gagnrýndi hversu flóknar og illskiljanlegar þar væru fyrir neytendur. Gylfi taldi flækjustigi bankana viljaverk og þeir leggja áherslu á að sinna stærri fyrirtækjum fremur en almenningi. Fyrir vikið megi sjá rentu bankana í óþarflega háum launum, miklum hagnaði og nýjum byggingum. Gylfi nefnir þar nýjar höfuðstöðvar Landsbankan sem eiga að rísa í miðborg Reykjavíkur. Við vorum að til gamans að bera saman þá fjármunni sem fari í þessa framkvæmd við múrin sem Trump vill hérna, byggja milli Mexíkó og Bandaríkjanna. Þetta er cirka tíföld upphæði með að við staðar hagkerfisins. Það sem hann vill setja í múrin sinn, en þetta er ekki talað það. Svo ef ríki vill byggja byggingu á okkurum ákveðnum staðar sem kostar þarna, mér skil 7 miljardar, en ekki fari ótrýrar á húsnæði, svo annars staðar. Gylfi telur að óþarflega há laun bankastjórnenda, torveld upplýsingagjöf til neytenda og aukin áhersla á rafræn viðskipti sé ekki til þess fallin að auka traust almennings á bankakerfinu. Saga banka hér á landi er ekki beinins traust vekjandi. Svo það er bara að gefa fólki svo smá tíma til þess að það segja að þeir hefði sér traust vekjandi og fólk fái þá traust á þeim. Þannig að það er gett að fá traust á þess að einhver sér traust vekjandi. Og Einar, þið ætlaði að fjalla þetta í Kastljósinu kvöld ekki satt? Já, ég fæ til mín Benedikt Jóhannesson, fyrirverandi fjármálaráðherra sem 2017 sendi tilmæli til allra þessara ríkisfyrirtækja að gæta hófs í launahækkunum eftir að þau fóru undan kjararáði og við sjáum hvernig það hefur farið. Og síðan Ragnar Önundarson, fyrirverandi bankastjóra, hann tekur bara djúpt í árinu og segir ríkið á einfaldlega að setja þessi bankaráð af, auglýsa að nýju stöður bankastjóranna ráða nýja á kjörum sem að stjórnvöldum hugnast og að því að það sé engin ómissandi. Takk fyrir það. Og þá til útlanda. Uppreisn og landráð eru meðal ásakana sem leiðtogar aðskilnaða sinna í Katalóníu standa frammi fyrir í einum mikilvægustu réttarhöldum seinni tíma á Spáni sem hófust í hæstarétti landsins í Madrid í dag. Búist er við því að réttarhöldin standi í 3 mánuði. Réttarhöldin snúast þjóðaratkvæðagreiðsluna í Katalóníu í hittifyrra og yfirlýsingu sjálfstæði sem gefin var út í kjölfarið. 12 leiðtogar aðskilnaða sinna eru fyrir réttinum. Þyngsti dómurinn getur þið 25 ár. 9 úr þessum hóp eru sökuð uppreisn að hafa staðið fyrir ofbeldi í tengslum við sjálfstæðisbaráttuna. Y en esto es donde los abogados de la defensa basan el hecho de decir que es un juicio injusto, en el sentido de que no ha habido violencia. Y si ha habido violencia, ha sido por las fuerzas policiales y no por los líderes independentistas. La decisión del juicio girará en torno a este tema. Es decir, si hubo violencia o no hubo violencia. Forseti Hæstaréttar Spánar segir réttarhöldin þau mikilvægustu í landinu síðan lýðræði var endurreist þar árið 1975. Aðskilnaðarsinnar draga hlutleysi dómstólsins í efa og kalla réttarhöldin pólitískt sjónarspil. Se está acusando a nuestros clientes de un delito de rebelión y ni salieron a la calle con tanques, ni iban uniformados, ni llevaban armas. Lo único que hicieron es permitirnos a todos los ciudadanos que quisimos coger un papelito y ponerlo en una urna, fíjese qué grave. Bueno, está claro que nosotros lo que buscamos es que se condene a los procesados a las más altas penas de prisión que correspondan y que procedan y sobre todo mandar un mensaje a los partidos separatistas de que no se pueden cometer golpes de Estado en España y pretender quedar impunes por ello.
Fjöldi fólks kom saman í Barcelona í dag til að mótmæla réttarhöldunum og minna á kröfur sjálfstæði. Búist við að réttarhöldin taki 3 mánuði. Niðurstöðu ekki að vænta fyrir síðar á þessu ári. Prófessor í sýklafræði segist myndu hugsa sig tvisvar áður hann færi til heimshlutan þar sem sýklalyfja ónæmi einna algengast, ætti hann aðgerð fyrir höndum. Sýklalyfja ónæmi vaxandi vandamál í heiminum. Í skýrslu sem unnin var fyrir bresku ríkisstjórnin árið 2016 var gert ráð fyrir að það mætti rekja 700.000 dauðsföll á ári í heiminum til þess. Spár gerir ráð fyrir því að árið 2050 að ekkert verður að gert að þá verður þessi tala komin upp í 10 milljónir. Þannig að þá verður fleiri sem látast af völdum sýklalyfja ónæmra baktería heldur en að látast af völdum krabbameins í dag. Karl G. Kristinsson hefur áður látið hafa eftir sér að hann sneiði hjá erlendu grænmeti og gerir sér farum að kaupa innlend kjöt til þess að forðast fjölónæmar bakteríur. Fólk erlendis borðar þetta grænmeti og það ekki stráð falla, en þetta aukin áhætta. En Karl er ekki síður í mun að fólk íhugi áhættuna sem fylgir ferðalög. Myndir nú ferðast til allar landa sjálfur, nema ef ég ætti að fara í aðgerði eitthvað svo lista, þá myndi ég hugsa með 2 árum áður í færi til Indlasiðas Asíu, Suðustur Asíu. Því þar sé sýklalyfja ónæmi einna mest í heiminum. Ég tel mér rauninni hafa bara skildu, þá skildu að upplýsa almenning stöðuna og áhætturnar. Í tengslum við sýklalyfja ónæmi hefur ekki síst verið mikið rætt innflutning á ófristu kjöti. En svo kemur á daginn að frysting hefur ekkert að segja í því sambandi. Flesta bakteríur þola frystinguna mjög vel og það er ekkert engar rannsóknir fyrir gerða sem sýna fram á það að frysting minki sýklalyfja ónæma bakteríur í kjötinu. Það eina sem frysting gerir er að draga úr kamfýlubakterir. Meira sýklalyfja ónæmi í kveik í kvöld klukkan 8. Eiturlyfja baróninn Joaquín Guzmán var nú síðdegis fundinn sekur í öllum 10 ákæruliðunum af dómstól í Brooklyn í New York. Kviðdómur komst að þessar niðurstöð eftir að hafa fjallað mál hans í 6 daga. Dómari ákveður svo refsingu en Guzmán, betur þekktur sem El Chapo eða sá stutti, á yfir höfði sér margfalt lífstíðar fangelsi. Hann var höfuðpaur Sinaloa glæpasamtakana sem hafa síðust á ráðið lögum og lofum í eiturlyfja smygli til Bandaríkjanna. Réttarhöldin í New York eru söguleg því þetta í fyrsta sinn sem svo hátt settur liðsmaður eiturlyfja samtaka dreginn fyrir dóm. Lögreglumönnum á Suðurlandi verður fjölgað 10 á næstu mánuðum og verður liðsaukinn meðal annars notaður til að leggja meiri áherslu á umferðareftirlit sérstaklega þegar kemur að erlendum ferðamönnum. 40 lögreglumenn starfa nú í umdæminu sem það stærsta á Íslandi og verða því 50 þegar búið að ráða í alla stöður. Kjartan Þorkelsson lögreglustjóri segir að þetta muni efla starf lögreglunnar á svæðinu. En það sem við erum að leggja svolítið áherslu á með þessari aukningu í lögreglunni er einmitt að taka á þeim þætti svolítið að lögreglan verði meira sýnileg í umferðinni því að það sýnir sig að það hefur áhrif og kannski mestu áhrifin á þess að erlendu ferðamenn sem eru á bílum. Kjartan segir að forvarnastarf og fræðsla til erlendra ökumanna hafi skilað góðum árangri en hins vegar séu vegir hér á landi afar misjafnir. Þeir eru náttúrulega ekki vanir að aka við þú skilir sem eru hérna, þannig að við erum að horfa svolítið á það. Þeir eru ekkert að koma hér inn í þessa hálku og annars slíkt og þessa vegi sem við erum með hérna og við horfum kannski svolítið jákvæðum augum á það að ef það á að fara í eflingu eða efla fjármagn eða auka fjármagn sem má segja í uppbyggingu vegana þá náttúrulega eykur það verulega mikið öryggi hjá okkur. En þegar þeir eru að keyra of hratt, hvernig gengur að innheimta sektir? Við leggjum á sektir hvort sem það eru Íslendingar og útlendingar bara og þetta er yfirleitt greitt á staðnum. 80-90% af þessum sektum er bara greitt í posa á staðnum. Demókratar og repúblikanar á Bandaríkjaþingi sömdu í nótt ríkisútgjöld og því verður líklega ekkert af lokun alríkisstofnana á föstudag. Trump Bandaríkjaforseti fær aðeins fjórðung þess fjármáks sem hann telur sig þurfa til að reisa vegg á landamærunum að Mexíkó. Framkvæmdir við landamæragirðingu í Rio Grande-dalnum í Texas eru hafnar en sú nokkuð fjarri loforði Trumps veglegan múr á landamæranum að Mexíkó. Og fjármagnið virðist ekki ætla að skila sér, hvorki frá Mexíkóm sjálfum eins og Trump talaði né þinginu því samið var á Bandaríkjaþingi í nóttum að setja 1,4 milljarða bandaríkjadala í stálgirðingu á landamæranum, aðeins brot af því sem Trump fór fram á. Hann ávarpaði stuðningsmenn sína í El Paso í Texas í gærkvöld, nýbúinn að heyra af samkomulaginu. I have to tell you, as I was walking up to the stage, they said that progress is being made with this committee.
Just so you know, we're building the wall anyway. Fjármagnið er hluti samkomulags republikana og demokrata í öldungadeild Bandaríkjaþings fjárlög. Það er Trumps að samþykkja það til að afstýra megi annarri lokun alríkisstofnana. Fyrir fundin í El Paso boðaði þingmaðurinn fyrrverandi Beto O'Rourke, ein vonar stjarna demokrata fyrir næstu forsetakosningar til samstöðufundar í El Paso. Say it loud, say it clear, immigrants are welcome here! Beto heldur því fram að múr á landamærunum valdi fleiri vandamálum en hann leysir. Here, in one of the safest cities in the United States of America. Safe, not because of walls, but in spite of walls. Hreindýratalning úr lofti hefur verið stór aukin til að varpa ljósi á afdrif kálfa þegar móðirinn veitt að hausti. Hægt væri að seinka upphafi veiðana en hreindýrasérfræðingur segir að ekkert bendi til þess að margir kálfar drepist sökum þessa. Hreindýr voru flutt til landsins seint á 18. öld en hafa aðeins lifað af á Austurlandi. Nú er vetrarstofnin talin 5.500 dýr en eftir að kálfarnir fæðast í maí verða dýrin næstum 7.000. Í fyrra mátti veiða 1450 dýr, en veiðar eiga að halda stofninum í skefjum, offjölgun, myndi auka smithættu og ofbeit. Veiðar á hreinkum hefjast 1. ágúst, þá eru kálfarnir orðnir 8-12 vikna gamlir og sjúga móður sína lítið, minna en 4 mínútur á sólarhring. Dýraverndunarsinnar hafa haldið því fram að ekki sé réttmætt að fella hreinkýr frá kálfum sínum á þessum tíma. Það sé ill meðferð að gera þá móðurlausa svo unga. Náttúrustofa Austurlands fekk síðasta haust styrk til að auka mjög hreindýratalningar og telja á öllum svæðum úr flugvél. Tilgangurinn er einmitt að telja kálfanna sérstaklega og verður talningin endurtekin í vetrarlok til að meta hvernig móðurlausum kálfum hefur farnast. Móðurinn hefur ákveðið hlutverk oft í lífi kálfsins þegar líður á veturinn. Hann nýtur góðs að því að hafa kúna en það er ekki þannig sagt að hann get ekki þraukað veturinn í sérstaklega það er góðu vetur, en ég sko það er vitað að þegar herðir að þá eru það fullorðnir tarfar sem að hafa gert út úr sér á fengitíma og ungvið kálfarnir sem að falla fyrstir eða herðir að. Fyrir nokkrum árum að það var haglaust í Álftafirði í 35 vikur og þá bar meira á kálfsæjum heldur en ella. En svona í heildina í gegnum tíðina að þá er ekkert sem bendir beint til þess að það sé óunni mikið að kálfs hræjum. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu er minnstur hluti dýra veittur í upphafi veiðitíma og þá velja veiðimenn síður kýr með unga kálfa. Geldkýr eru á þessum tíma vænni bráð. Staðastofnsins er mjög góð og hann er komin upp í tæp 7.000 dýra sumri og ekkert langt síðan að þau voru ekki nema 3-4.000 og það bendir nú ekki til þess að þau sé að hríðfalla á veturna. Maður lærir vonandi mikið á þessu, segir stúlka sem ætlar að sækja nám í nýjum Norður Atlantshafs bekk fyrir framhaldsskólanemendur. Kennslan fer fram í Danmörku, Færeyjum, Íslandi og Grænlandi og nemendurnir flytja því milli landa meðan á náminu stendur. Rúmlega 4.000 úlingar standa núna frammi fyrir þeirri ákvörðun hvort þeir sækja nám í framhaldsskóla, annars konar nám eða fara á vinnumarkaðinn. Þeir sem vilja fara ótróna slóði stendur nú til boða að sækjum að komast í Norður Atlantshafs bekkin en kynning á honum var í Verslunarskólanum í dag. Þetta hefur ekki prófað áður en þannig að við erum mjög spennt fyrir þessu. 25 nemendur verði í bekknum. Hann er þannig að kennsla fyrsta veturinn fer fram í bænum Helsingi í Danmörku þar sem rúmlega 8.000 manns búa. Annan veturinn flyst bekkurinn búferlum í Kambsdal í Færeyjum en í þorpinu búa innan við 200 manns. Eftir áramót setjast nemendur á skólabekki í Verslunarskólanum í Reykjavík og þriðja veturinn fer kennslan fram í Sísimúti á Grænlandi þar sem tæplega 6.000 manns búa. Þó að þessi lönd séu margan hátt tengd en þá mikill munur á þeim. Ég held til dæmis bara Grænland mjög framandi fyrir okkur. Ég held að það bara þetta auki þeirra víðsýni að hafa verið þarna í 4 mismunandi skólum. Það hljóma mjög vel bara, þetta er smá stressandi hugmyndin að fara frá Íslandi og vinum sínum í svona langan tíma en held að þetta getur verið mjög skemmtilegt. Mér líst bara mjög vel á þetta, minnst þetta spennandi og skemmtilegt. Þetta er svolítið langt í burtu. Já, það er svolítið spes. Ég hef aldrei farið til þessara landa. Ég hef bara farið til Danmörku. Já, maður læri vonandi mikið á þessu, svo bara frábært. Skemmtileg upplifun.
Danir eru stórhuga og þurfa engin fjöll til að skella sér á skíði. Nú geta íbúar í Kaupmannahöfn rennt sér niður þak endurvinnslustöðvar á Amager. Þar búið að koma fyrir litlu töfrateppi og brekkan verið þétt setin frá því að hún var opnuð í morgun. Það var arkitektinn Bjarke Ingels sem hannaði en í húsinu hefur rusl verið flokkað ansi lengi og það farið að láta á sjá. Ingels hefur látið mikið til sín taka í þessu iðnaðarhverfinari miðborginni sem orðið að nokkurs konar sælureit fyrir jaðaríþróttafólk og skíðaglaðir Danir eru alsælir. Þá að veðri, í kvöld gengur hvassviðrið norðanlands að mestu niður og útlit er fyrir hæglætis veður víðast hvar á landinu í fyrramálið en síðdegis fer að rigna á suðausturlandi og austfjörðum og snjóa til fjalla. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer með veðurfregnir á loknum íþróttum og við skulum kíkja á það helsta sem verður í boði í þeim í kvöld. Guðrún Ósk Maríasdóttir, besti markvörður Olísdeildar kvenna í handbolta síðustu ár, hefur ekkert leikið handbolta síðan í september eftir höfuðhögg sem háir henni í daglegu lífi. Ég fæ mikinn höfuðverk og svona sjóntruflanir, ljósfælni og hljóðfælni. Og undanúrslit kvenna í bikarkeppni í körfubolta verða leikinn á morgun. Við heyrum í leikmönnum liðana. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Fjármálaráðherra segir að svo virðist sem sum fyrirtæki í ríkiseigu hafi farið á svig við tilmæli ráðuneytisins um hóflega launastefnu. Bankasýsla ríkisins vill skýringar á launaþróun bankastjóra Íslandsbanka og Landsbanka. En mikilvægustu réttarhöld seinni tíma á Spáni hófust í morgun yfir 12 leiðtogum aðskilnaði sinna í Katalóníu. Níu þeir eru sökuð uppreisn. Niðurstöðu dómsins ekki að vænta fyrir síðar á þessu ári. Ef fer sem horfir munu sýklalyfja ónæmar bakteríur leggja fleiri að velli í heiminum en krabbamein miðja þessa öld. Umhverfisráðuneyti lætur kanna hvaða áhrif það hefur á hreindýr kálfa að missa móður sína þegar veiðar hefjast á haustin. Útkoman gæti haft áhrif á fyrirkomulag veiða. Og unglingum sem hyggja á nám í framhaldsskóla stendur nú til boða að vera fyrsta veturinn við nám í Danmörku, annan veturinn í Færeyjum og á Íslandi og þriðja veturinn á vesturströnd Grænlands. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má alltaf finna ný tíðindi á vefnum okkar ruv.is. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10. Á RÚV í kvöld. Kveikur vikulegur fréttaskýringaþáttur sem tekur á málum bæði innanlands og utan með áherslu á rannsóknablaðamennsku. Kínversk áramót, mestu hátíðahöld heims, heimildaþáttaröð frá BBC þar sem fylgst með þegar nýju ári fagnað í Kína. Trúður. Frank hrakfallabálkur fram í fingurgóma og tekst alltaf að koma